Wa lɔŋ malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal, malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, malɛ, malɛ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal. Cɛ yɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ Jinubiɛn diaal kɔn liŋ a thoŋ naath. Ba bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ tɛmɛ kuɔ jɛn tɛkɛ ti tɔt go̱o̱rä ba ka̱m raar. Ci wec cɛ dɔp, cɛ dɔp, cɛ dɔp, cɛ dɔp, ala wec cɛ dɔp tɛ cuŋä. Kɛ nhiam lar Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac. Cä ba bɛc ni ma wä run kɛ run waŋ ce̱tkɛ mi cia nɛn ca gɔ̱a̱r raar kä pecdan. So tɛm ti ruac thokdan ɛ ci lɔcdɛ mɛ ci wä jiɔam cɛ wä piny. Ala ɣöö ɣän cä rɔɔdɛ jiɛl ala ɣöö ci rɛydɛ cɛ wä kɔc. Cɛ yiëë kä cɛ kɛ cu kap kä jɛn puɔ̱nydɛ mɔc ɛŋä kɛ leth pua̱ny. So cä puɔ̱nydɛ cä wi̱cä ca kam nhial a liak tɛ Kuothdan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ba bɛ raar kɛ update tin kɔn ci wec cɛ riɛr kɛ kɛ. Ala ɛn mi go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö jɛn ba kɔn nä kɛ mac kä ba kɔn nä cäri. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba kɔn nä kɛ mac kä jɛn go̱o̱rɛ jɛ ba kɔn nä cäri. An ba raar ɛ tämɛ kɛ jɔw ma bi kä maktabdan in di̱i̱t piny. Kä yɛn nɛy diaal tin kɔn tin li̱ŋ kä media ni kɔn diaal. Ma nɛy diaal tin kɔn tin li̱ŋ tin tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ yiëëkiɛn gua̱n tin nan ci jɔw cɛ ben kä maktabdan kä rɛw. Cɛ ben dhɔr mi cɔal kä Ayod kɛnɛ nɛy ti kɔn te waŋ ko̱r rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö bä wec bɛ jiök ɣöö tin diaal ɛ kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ enemy. Ce̱tkɛ mɛ cä kɔn bɛ raar thiaŋ ɛ dan ɛ bɛ ŋä kulɛ wä miɛt kɛ juey. Cä ben kä yɛ thiaŋ cä yɛ jiök ɣöö yɛn ŋuɔ̱tdɛ kɛ mɛ bia continue kɛ pal kɔ jɛn tɛk kɛ ŋuɔ̱l mɛ tɔt mɛ ŋuɔ̱t. Luɔyɛ ni jɔw ŋulɛ jɔw ɛn ɣöö jɛn ci nɛ kɔn cikɛ ba gɔaa kä ŋuɔ̱l lɛ tɔt ɛ dan ɛ ŋuɔ̱t. Jɛn thilɛ mɛ ca la̱t thi̱n. Ca kulɛ wen ɛ ala dhɔr mi cɔal kɛ Yuay yɛn te thokdiɛn ɛ kɛt kɛn jɛ la dit. Jɛn ciɛ gua̱a̱dɛ ŋa̱thɛ jɛ nɛmɛ ɛ jɔw mi bee piny. Jɔw nanɛ liŋ kɔn ɛ ɣöö jɛn ɛ kaarɛ muɔ̱ɔ̱n kä Yuay kɛn cikɛ te rɛy Yuay. Lakin gua̱a̱th nanɛ tekɛ thi̱n ɛ area Yuay. Gua̱a̱th nanɛ tekɛ thi̱n ɛ area dhɔaar mi cɔal kɛ Yuay. Run ɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ca kɛ wä ŋa̱a̱th thi̱n kä jɛn gua̱a̱th ca kɛ la̱th thi̱n. Ɛn tämɛ kɛn kukɛ lɛ ciöt jiök kɛ nɛ kɛn nöŋɛ nɛy damɛ. Jɛn thilɛ damɛ mi bee kä jɛn cikɛ wak raar. Kɛ nɛy ti ca la̱th ni kɛ däär la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cärɛ kɛ täŋ nan la wa mäc naar ɛ yiëër la tɛk kɛ nɛy ti la wä kui̱ ti ba kɛ wä ŋa̱a̱k. Ba rɛc ba kɛ wä ŋa̱a̱k däär kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɛ kulɛ bä nä gua̱th nan tekɛ thi̱n. So mi tɛɛr ram mi ci kɔn mac cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Cärɛ kɛ ta̱a̱ la män ɛ nyuur rɛy yiëër mi tekɛ buɔ̱r. Ciɛ dɔ̱ŋ rɛy yiëër mi la bar bä. Mi ca rɛc ti ŋuan ca kɛ nɛn guaŋ kɛ kɛn bikɛ nyuur ba rɔ guunɛ. Mi ci mua̱a̱lkiɛn cikɛ röm ci rɛc ca wɛɛkɛ. A jɛn tekɛ gaat Pul Wäär kɛnɛ gaat Bor Cäär. A lat tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mi liɛp kɛ kɛn ciɛ mi lat kɛ thi̱n bi lo̱c kɔn bikɛ tɛɛth. Ca kɔn kulɛ jiönɛ. Ca wä puɔ̱nydɛ ɛn mi jɛn cɛ pëël gua̱n ɛn te thi̱n. Tɛkɛ ti ŋuan ti yuuth ɛ kɛ propaganda ni. A wa yɛn dieth diaal tin kɔn ci nɛmɛ cɛ yɛ ŋɔ̱ŋ kɛ run diaal kä cia gaatkun ti ŋuan ɛ kɛn cia kä luth. Cia kä lɔth cikɛ li̱w. Ca wee yɛn cuarɛ jɛ nhɔk wee jɛn bia li̱w kɛ ti gɔ̱rkɛ. Ciɛ jɛn ba raar kɔ jiök yɛ ti gɔ̱rkɛ kɛn kɛ ka̱ny. Go̱rkɛ ni ɣöö ci kumɛdiɛn cɛ rɔ bä bar. Jɛn tin diaal kɔn lat kɛ kɛn go̱rkɛ ni ci kumɛdiɛn cɛ rɔ bä bar. Kɔn na dhia̱ckɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ti bäk raar ɛn täämɛ. Ala wee kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ ni wee jɛn dee kumɛ SPLA-IO dee jɛ join ɛ kɛn. Lakin kɛn propaganda kiɛn kɔn kuɛ kɛ la jakä wee jɛn kuɛ na la mɔyɛ kɛ ŋa̱th. Ala wä mɔyɛ kä kɛ trust gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n. Guɛckɛ jɛ kɛn ɣöö duundiɛn ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi tëë thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ puc. Ɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ dhia̱a̱c ca ŋa̱c ɛ kɛn kä Kuɔl Manyaŋ Juuk. Ce̱tkɛ riet diaal ɛ kɔn cia liŋ kä duɔth tha̱a̱ŋ nath. Cakɛ bä raar tämɛ la muktäbdun ɛnan la jɔwdun. Jɔwdun kä gaat ti kɔn te ko̱o̱r. Min ruac ɛn tämɛ jɔwdun kä gaat ti kɔn te waŋ ko̱o̱r. Cakɔ bä raar kɔ jiök nɛ yɛ ɣöö nyin kiɛn kɔn gɔ̱r kɛ kɛn. Mi kän nɛy bä raar. A kän nɛy bä raar kä yɛ. Cuarɛ kɛ ŋäth. Yɛn mamani diaal luɔ̱nyɛ raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö ti kɔn in ca gɔ̱r. Ɛn tämɛ ni ɛ ŋän puɔ̱nydä ŋuan ɛn ta̱a̱ kɛ juey piny ti la dap ta̱nyɛ rɔ raar. A kän wäl i̱ thuk puɔ̱nydä. La dap ta̱nyɛ rɔɔdä raar kɛ ɣöö tin gɔ̱r kɛ puc dee ram mi di̱i̱t dee näkɛn. A gaatkun i̱ cuarɛ li̱w. Ala jɛn ɛn ɛmɔ ca tɔ̱w ɛ kɛn min pen jɛ ɣöö jɛn ba thuny thi̱n ɛ walɛ tɛɛkɛ mi la̱t kɛn jɛ nyin kumɛ la guɛɛr kɛ kɛ kumɛ. Kä guer nan a guer kɛ ni kɛ jɛn a tekɛ report rɛy. Mäni ni ɣöö report nan a gui yɛn a ciet dee lat ca bi lat a täämɛ. Mäni ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cop gua̱a̱ŋ go̱rkɛ. Tɛɛkɛ mi a go̱rkɛ na ɣɛ kumɛ dan mi guirɛ. Ca ŋä jiöp bä yɛn i̱ diaal tin kɔn a go̱r yɛn a dee report dee rɛ bä raar. Kä mɛ kumɛ mɔ yɛ jɛ kɛ time. Tɛɛkɛ mi a lat kɛ na kɛn ama lat kɛ mɔ kɛn bɛ cu bä raar la ɣöö jɛn ba mi gua̱a̱k kɛ kɔn. Ŋuɔ̱l a duŋ ti̱i̱t dan jɛn ka tekɛ rukruk cärɛ rɛy mi cärɛ kɛ rɛy ti tek rial a rɛy ɣöökä. Tekɛ rukruk ɛ wanɛ mɔ. Cärɛ kɛ rɛy ti tek di ca la rɛy ɣöökä kɛ tekdiɛn. La ŋa wi̱c a thiäm ŋa bi ŋa wi̱c a thiäm ŋa bi wi̱c a thiäm ŋa. Ala ɣöö kua lɛŋ nikɛ. Mun ni ɣöö jɛn mi la rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ mi la̱t kɛ kɛ tet. An ciɛ mi ci ji̱ kɛ cikɛ mam. A kɔn diaal ci tɔ̱ɔ̱c kä banɛ guiy ɣöö cɛ naath cɛ kɛ nyan. Ci gua̱a̱th nyän cɛ thuɔ̱k kɛ ci Kuoth cɛ ɣöör cɛ ka̱n. Tin diaal kɔn ca nööŋ kɔn kɛn diaal kɛ kuat ti gɔw. Mi wä yɛ report in wä yɛn a wä liŋ bi lɔcdun tɛth gua̱nan te yɛn thi̱n. So ɣän ba raar kɛ jɔw kɛ ci muk te bä jiök ɣän ba raar. Bä yɛ ben jiök ɣöö tin kɔn a gɔ̱a̱r kɛ ŋuɔ̱t a kɛ mi kuɛ kɛ dhɔt. Mi dhɔt, dhɔt a kɛ, dhɔt a kɛ. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ complain ɛn ci bɛ raar kä Nuer community ciɛ kä South Sudan kɛɛliw kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn dee yɛ kam update ni kɛ pɛth. Ala ko̱r nan a tɛɛr kɛ wanɛ mɔ mi thuɔ̱kɛ. Kä ji̱ raan mi lätdi mi thuuki ciɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ la̱t. Mun ni ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö ba mi thuɔ̱kɛ mi ci thuɔ̱k ŋi̱ny. Go̱rkɛ ni ɣöö ba no̱o̱ŋ raar. Ŋot ɛ bä still bä ca lar bä ɣöö ba lar yɛ. Ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin gui yɛn ɛ ɣöö kɔn ni canɛ la low kä mi lät kɔn ɛ. Ciɛ canɛ te piny kɛ pɛth kä ɣöö den ɛ ŋɔaani tin kɔn ti la tin wëë rɛ jamä den ɛ kä ŋa la̱t. A wa gua̱a̱k kɛ kɔn. Gua̱a̱k kɛ kɔn kɔ jɛn mi te wanɛ mɔ mi di̱i̱t mi ci ben ɛ mɔ mi di̱i̱t. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lat ɛ gɔaa. So nɔmɔ kɛl mɔ ba la̱r yɛ mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ ca̱a̱p tin kɔn tin la̱tkɛ. So kɛn pa̱nykiɛn gua̱n an tekɛ thi̱n ɛ täämɛ ciɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛ nɛy ti kɔn te Bor. Ba raar ba kɛ läärun läär ɣöö palɛ jal mi di̱i̱t mi cɔal ɣöö bia jal kɛ ta̱a̱ŋ wän. Cäŋɛ ji̱ ram mi la määth jäŋä. Ni kä nɛy diaal kɔn la raan a ŋäc ɣöö nɛmɛ i̱ määthdɛ kuɛ päl. Kɛn ɛn tämɛ ca näk nath ca tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c ɣöö cikɛ pëël. Ce̱tkɛ min an ci rɔɔdɛ la̱t. Min an ci rɔɔdɛ la̱t wanɛ mɔ min cia liŋ kä wur nan kä report in an latdɛ. Ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛɛk kä nɛy ti ca rɔ̱ in wä ri̱t. Ɛ tämɛ nɔmɔ cɛ kä moc kɛ diɛɛr mi luɔ̱n i̱ ɣöö ni ɛ pa̱ny nɛn ti kɔn tekɛ kɛ kɛɛl. Ti la nɛɛkiɛn kɔn jäl kɛ kɛ ti la ka jiök kɛ lɛn ɛn ɛmɛ kɛɛl. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö dee rɔ̱diɛn yot. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö ti rɔ gua̱a̱r dee ma ti thi̱n ɔ. Mi ji̱ ram mi la jäl i̱ kɛɛl kɛ mäthniku ni kä gaat ti la gaat ti panani. Ni kä gaat diaal kɔn la gaat ti kɔn la wä gua̱thni ŋa̱a̱ri. Ni kä dholi nyiee ti la tekɛ mäthnikiɛn ti la boyfriend and girlfriend. Ni kä män diaal kɔn la wä lätni. Gua̱thni diaal kɔn riɛn thi̱n tiɛɛdɛ ja̱l nan jäl kɛ yɛ. Rɛy dho̱ri diaal kä Jubɛ amäni rɛy dho̱aar mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Cɛ tuɔɔn tämɛ kä kɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë luny jɔw ko̱o̱r. Mäni nɛy diaal tin kɔn ci nɛɛkiɛn cikɛ li̱w. Ala ɣöö lia̱a̱ nan ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ min cia liŋ. Kä wur mi cɔal kɛ wut yɛn nan ci report. Bä yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ min di̱t ni jɛn a puc ɛn ɣöö jɛn ce̱tkɛ mɛ cakɔ bä raar pan. Kä cakɔ yɛ jiök ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ nɛy ti ci ka̱c raar. Kä ti liŋ in ŋäc ci ben ti̱i̱t tämɛ ti gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn ca kulɛ lɔ ben. Ɛ mëëdan nɛ ca kɛ joc nɛ tɛ kɔn nɛ ca joc tɛ ca kulɛ ka̱m gaat Pul Wäär kɛ ɣöö tɛkɛ ti ca ka̱m Pul Wäär. Ti ci Pul Wäär diɛw kɛ kulɛ wä nyɔk kɛ ma go̱o̱k kɛ rɛy tämɛ la ɣöö kɛn wuɔ̱rkɛ ce̱tkɛ kɛ kɛɛw mi ŋäc yɛn ta̱a̱ kɛɛwni. Kɛ tëë kɔn tëë ca rɔ kulɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣöö kɛn ca rɔ wan. Tëë ca rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ jɔɔk dhɔaar mi cɔal kɛ Tiam. Kɛnɛ mi cɔal kɛ Kar. Bia tekɛ ŋäc yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ kɛn kua̱r lɔ kuël wi̱i̱ mi liŋ yɛn ɛ ca dhɔr mi cɔal kɛ Yuay i̱ ca käp kɛ jɛ. Ɛ wa kua̱r lɔ cu lɔ kuël cua kɛ cu lɔ juɔc ni dɔŋ bä juɔc kɛ ni dɔŋ. Ca kɛ cu thany jɔw cu gari jɛ cu nyɔk kɛ mi wa jɛ ŋak kɛ dɔɔr nɛnɛ la ɣöö ca kɛ cu go̱l ɛ gari. Ɛn tämɛ mi tekɛ gua̱a̱th nan thilɛ dam ɛ ji̱n mi ben rɛy kä kɛn cikɛ bi ka̱c raar. Mun i̱ ɣöö jɛn kɛ ti ci Kuoth kɛ ŋun gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ kɛ Arbiɛ ni kiɛn kɔn tekɛ kɛ arbiɛ ti 21. Kɛ dibaba ni da̱ŋ rɛw. Arbiɛ ti 21 kɛ dibaba ni da̱ŋ rɛw. Ŋa̱ckɛ kɛ mäni pekdiɛn mäni ta̱a̱ nan tekɛ kɛ. Mäni ɣöö kumɛ jaa lätdɛ, lätdɛ duundɛ kɛ guirɛ mi gɔaa te thi̱n. Mi bi yɛn diaal, yɛn män diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ tin ci kuɔ̱ny kɛ run. Bi lɔcdun bɛ tɛɛth. Ce̱tkɛ mëë lar nɛy ɛ yɛ ciɛ lar ɛ jɛ yɛ. Ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th mi a ben ɛ jɛn bɛ bɛy ɛ puc ɛ kɛ kɔn, bɛ bɛy kɛ kɔn. Bɛ bɛy kɛ kɔn kä kɛ pɛn ɛ peny banɛ breathe. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi män diaal tin kɔn tin ci li̱w. Cuŋä kɛ tieynikiɛn. A cäŋ ram mi ci gatdɛ ciɛ luth, ci gatdɛ li̱w kɛ gua̱a̱th mi bäär. Bɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ gaat kɔn ci duɔth. Ciɛ ram kɛl ɛ te thi̱n ɔ bi tëkdɛ bɛ cu gɔaa. Amäni jɛn ban duaŋ ɛmɔ cɛ bi la duaŋ mi te kam wi̱i̱ni. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi Kuoth malä bɛ yɛ moc kɛ ɣöö yɛn bia breathe. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar kä nööŋ kɛ muktab dan in di̱i̱t raar. Bi la ɣöö go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn dee ɣɔw tekɛ updates ni ciaŋ. Kɛn tin diaal kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ kɛn ciɛ jɛn ɛ wä kɔn tin kɔ kɔn te kɔn kui̱ jucä. Jɛn bikɛ a gɔ̱r ni ciaŋ ala wä bi raan nɛn bikɛ gɔ̱a̱r ni kä diɔ̱ɔ̱k ni kä ŋuan. But dee kumɛ dan ni nööŋ canɛ bi gɔ̱a̱r kä diɔ̱ɔ̱k kä ŋuan. Ɛ kumɛ dan ni canɛ bi gɔ̱a̱r kä diɔ̱ɔ̱k kä ŋuan. Ɣän mi wɛ wa tɛɛk kɛ gua̱a̱th mi ci nɛy rɔ̱da luäŋ kɛ mi cakɛ röm kɛ kɛ piny. Bä bä raar kä bä yɛ bä lo̱ŋ mɛmɛ kɛ jɔw. Ba gɔ̱a̱r raar kɛ kui̱ nɛn diaal kɔn ca thoŋ nath ca yɛ liŋ ɛ kɛn. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn ɛnan ɛ la̱r ɛ yɛ yɛn ɛ kä diaal ɛ ɣöö tin ca gɔ̱a̱r cikɛ kɛn gua̱thkiɛn kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kä yɛn ɛ diaal kɔn tëë gul gulä. Ka bɛ wi̱dun nhial. Nɛy tin kɔn tin ca näk kä kɛ kɛ nɛy ti ŋuan. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë tuɔ̱ckɛ kɛn lia̱a̱k ëëdan ëë tuɔ̱ckɛ. Mëë lar Kuoth Nhial ɛ ɣöö ji̱n mi ci kɔ̱ɔ̱k tɛt kɛ kui̱ ran bi pɛn ji̱n thi̱n kɛn cikɛ pɛn rɛy kɔ̱kä. Kɛ ɣöö cikɛ pɛn rɛy kɔ̱kä tämɛ cɛ kɛ mɔc kɛ waŋ lɔaac gua̱thni diaal ɛ kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. So tiɛtdɛ rɔɔdun ciekɛ yɛn nɛy ti kɔn la caap civilian diaal ɛ kɔn te kä Jubɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Canɛ ŋot ɛ la South Sudanese tämɛ. Tɛkɛ käth mi tɔt mi a ŋuɔ̱th nhiam ni banɛ kulɛ bä mat ɛ la South Sudanese. Kä nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kä guɛy kɛ Sudan ɛ la duundiɛn. Kɛn ɛ tämɛ tekɛ kɛ waŋ lɔaac koc ci puɔ̱c ben kä kɛ kɛn ca yiëëdiɛn ca yuɔny wi̱i̱diɛn ɛ gua̱ ɛ Kuoth Nhial. Ci nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn cikɛ jiɛɛn kɔɔriɛn kä jɛn kuɛɛl aniɛn tämɛ la ɣöö tɛkɛ nɛy ti kulɛ guëë ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn la lar kɛ jɛ ci nɛmɛ tin ɛ kɛ kac. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nöŋä raar kä jɛn ɛnan jɛn gua̱a̱m bɛ pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö ɣän cä Kuoth Nhial ca la̱t tɛ̈th lɔaac. Ala ɣän cɛ ŋä moc kɛ juey mi ci ben rup rup ɛlɔ̱ŋ. Lakin ɛ kɔc. Kän tämɛ ti ruac thokdan nɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ pual. Bia nɛ liɛpɛ kɛ gua̱a̱th inan a ci nɛy bɛ raar kä jɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋɛ raar a Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä banɛ lɛ jiɛ. Kuɛ kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn information ɛ go̱r yɛn li̱eŋdɛ. Lakin min te wanɛ mɔ a la ŋuɔ̱n ɛ tɔɔdɛ mɔ ci duɔth thi̱n a cä yɛ bä la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱dɛ ba lɛl inɛy. Duŋdɛ ɣöö kumɛ lätdɛ nyin kɛ gɔaa kä bi ciek mi go̱r köök bɛ köök. Bi ciek mi go̱r köök bɛ köök. Mun ni ɣöö tämɛ ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dan ɣöö banɛ loc lul. Kɔn mä nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ nak kɛ cɔw kɔn baŋ kä nak kɛ gaat kɔn baŋ. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö jɛn cɛ lia̱a̱ cɛ luɔc ciek jäŋ min til. Cɛ lia̱a̱ cɛ luɔc ciek jäŋ min til. Ɛn tämɛ män jɔw ni bikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä bi gɔaa ni ciek jɔkä nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö jɛn nak kɛ jɛ baŋ kä raam ɛ baŋ ni jɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ lia̱a̱ cɛ tuɔ̱c ni̱n. So cikɛ pɛrɛ kɔk kädiɛn ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ nɔŋ yɛ Kuoth malä te kɛɛl yɛ kä ban lɛ jiɛn walɛ. Bye for now.